Rimchaksoa Ma·sini TV channel-ona re·bagipa sakantikon. Da·alde anga na·simangna ia besides aro except-ko maikai jakkala iani gimin da·alde anga na·simangna ia video agananggen. Skanggipa an·ching besides-ko maikai jakkala uani gimin niangchengna. Besides iani ortoara na agreba aro baksananggipa orto. Jedake, ia dokanko Robibalna agreba salantin kulia ine agangichim ong·ode, na agreba ingipana na·a ia besides-ko jakkalna gita man·gen. Robibalna agreba ine agangichim ong·ode, besides Sunday iandake na·a aganna gita man·gen. Robibalna agreba ia dokanko salantin kulia ine agangichim ong·ode, besides Sunday, this shop opens every day. Ia sentence-ni miksonganiara ia dokanko salanti kulia aro Robibaloba kulia inani miksongani ong·enga. Aro Nokiana agreba ango bang·a company-ni mobile-rang donga ine agangichim ong·ode, Nokiana agreba ingipako besides Nokia iandake na·a aganna gita man·gen. Nokiana agreba ango bang·a company-ni mobile-rang donga ine agangichim ong·ode, besides Nokia, I have mobiles of many companies. Ia sentence-ni miksonganiara Nokia ango bang·a company-ni mobile-rangba donga aro Nokia company-ni mobile-ba donga inani miksongani ong·enga. Aro ia pen baksana ango ge·gittam pen-rang dongkuenga ine agangichim ong·ode, besides this pen, I have three more pens, iandake agangen. Aro English-ko skie ra·engan baksana anga Hindi aro Assamese-koba skie ra·enga ine agangichim ong·ode, besides learning English, I am learning Hindi and Assamese. Ia sentence-ni miksonganiara anga English-koba skie ra·enga aro Hindi aro Assamese-koba skie ra·enga inani miksongani ong·enga. Da·o an·ching except-ko maikai jakkala uani gimin niangskana. Except, iani ortoara na agre watchange changija ingipa jedake, Robibalna agre ia dokan salanti kulia ba Robibalko watchange ia dokan salanti kulia ba ia dokanko salanti kulia indiba Robibalo kulija ine agangichim ong·ode, uandakgipa miksonganio na agre ingipana ia except-ko jakkalna gita man·gen. Robibalna agre ia dokanko salanti kulia ine agangichim ong·ode, Robibalna agre ingipako except Sunday iandake na·a aganna gita man·gen. Robibalna agre ia dokanko salanti kulia ine agangichim ong·ode, except Sunday, this shop opens every day. Ia sentence-ni miksonganiara Robibalko watchange ia dokan salanti kulia ba ia dokanko salanti kulia indiba Robibalo kulija inani miksongani ong·enga. Aro Nokiana agre ango bang·a company-ni mobile-rang donga ine agangichim ong·ode, Nokiana agre ingipako except Nokia ine agangen. Nokiana agre ango bang·a company-ni mobile-rang donga ine agangichim ong·ode, except Nokia, I have mobiles of many companies. Ia sentence-ni miksonganiara ango bang·a company-ni mobile-rang donga indiba Nokia company-ni mobile dongja inani miksongani ong·enga. Aro nang·ko watchange anga jekoba saina man·a ine agangichim ong·ode, except you, I can scold anyone. Ia sentence-ni miksonganiara anga jekoba saina man·a indiba nang·ko saina man·ja inani miksongani ong·enga. Aro ia penko changija ango ge·gittam pen-rang donga ine agangichim ong·ode, changija ingipana na·a ia except-ko jakkalna gita man·gen. Ia penko changija ine agangichim ong·ode, except this pen iandake. Ia penko changija ango ge·gittam pen-rang donga ine agangichim ong·ode, except this pen, I have three pens iandake na·a aganna gita man·gen. Iandake ia except aro besides-kora jakkalna gita man·a. Anga ka·donga ia video na·simangna dakchakani ong·aha ine, aro ia video na·simangna dakchakani ong·aha ong·ode, ia video-ko like ka·na aro share ka·na gualpanabe, aro gital mande ong·genchim ong·ode, da·on ia channel-ko subscribe ka·e donana gualpanabe. Mitela nisoenggipa sakantikon aro minggipin video-o grongtaigen.